Sa palipay nga report ngayon tayo alawatan manipod kiligiti kakadwata itiruar ni Idol Dennis Duagasot 50 manalon itilawag nagturpos kano apo iti digital agriculture course. Uy, digital na lahat ngayon Ay, hindi makidamag kini Idol Dennis kasano deto'y digital course nga naggraduaran apo dagiti kakabsat tayo manalon. Ayan, medyo high-tech na rin pati ang ating agro-industrial. Ayan. Ayan, nasa na yung ating report. Ayan, nandyan na yung signal ni Idol Dennis. May panggepelang kadeto'y Duagasot 50 or 250. Ngan nalpas apo, wino nagturpos iti digital agriculture course. Kasano nga ta deto'y digital agriculture course. Okay? Ito man na makidamag kini Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go! Duagasot 50 Lawaga City iti nagaturpos iti digital agriculture course ginuwag iti DA kung kastameten iti TESDA niwag iti graduation ceremony babaen ti panampadeeg ni Lawaga City Mayor Michael Kion ken ti City Agriculturist Dr. ni Marie Sheila Opelak dagiti nagturpos Idol Bernard ket nagatal dagitoy babaen ti digital course kas iti agritourism and skills development and kasabitin iti panagatalon kina dumapay nga klase iti produkto ang mabaling ipagpanakkel iti bote iti probinsya kas iti panagrami iti suka kina dumapay nga food products babametlaing iti pandulong iti TESDA maragsakan iti manalon nga puto babaeng iti programa iti gobyerno kaya tikadaman iti naring nga adal para pelang iti panang paduras iti palag negosyo iti manalon iti probinsya kangurangan na kalakwada iti napintas nga wagas iti panagtalon para panang iti pintas nga apit Idol Bernard gabuti panagbali-bali iti klima iti kabarbaro nga teknolohiya iti naiyadal pagkalakwada para panang iti napipintas nga panagtalon Idol Bernard kasbit cellphone at iti development iti farm machineries nga naskemiyadal kaniti manalon iti bukod tayo nga lugar malagig may teka na basket narway dagiti ay ayuda ngani pakiti manalon from abono seedlings kinadompa kitnas kanmet nga may ada kalakwada ano kasano iti agamula ken kasama ti mang patanor iti mula tadhanga masayang dagitoy nga programa nga ipapay iti gobyerno napalos ti panagyaman dagitoy nga manalon Idol Bernard gabota libre iti na panagbasa kinawan ti gastos da gabota si tulong ti gobyerno para palaing iti implementation kalato nga banag alikang umamin Idol Bernard iti gobyerno saan nga puro dole out iti tulong no diket ada iti obligasyon dagiti mo awat ayuda nga mang pabileg mang patanor dagiti nga tulong nga ipapay iti gobyerno damag pelang manipod ti City Agriculture Office Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aremen. Thank you Idol Dennis ken City Agriculture Office kadete na dakamat report